Kodukino, mis loom see siis on? See on selline loom, kus on olemas televiisor, receiver ehk võimendi, mitmekanaliline ja kõlarid. 5 põhikõlarit ja 1 bassikõlar ehk subwoofer. Saab teha keerukamaid süsteeme, rohkemate kõlaritega, projektoriga, selliste asjadega, aga üldjuhul kodukino on selline 5+1 kõlarisüsteemiga ja televiisoriga asi. Kuidas seda teha? No, esiteks te peate vaatama, kas te saate need asjad endale ära paigutada. Ja kodukino algab peale televiisori paigutusest. Paljudes kodudes on teler nurgas. Ehk siis põhimõtteliselt sellises kohas, nagu minul on praegu seal see Blu-ray plaatidega riiul. Kui teil see teler on sellises kohas, siis sisuliselt te ei saa teha kodukino, millel on ka tagakõlarid. Miks? Sellepärast, et ei saa neid kõiki kõlarid õieti ära paigutada. Ehk siis esimene asi, juhul kui teil teler on nurgas, vaadake, kas te saate ta liigutada nurgast välja keskele. Sõltub nüüd toa suurusest, kas keset seina või lihtsalt nurgast eemale. Näete, minul on ta siia seina peale pandud ja mõlemal pool on ruumi. Ja seda on vaja selleks, et panna ära mõlemale poole kõlarid. Vasakule ja paremale peab saama paigutada kõlarid. Pluss, siis kui te vaatate nüüd oma ruumi siis edasi, mina vaatan sinna poole, te võite ka ringi pöörata, vaadata sinna poole, et kas sinna selja taha saab ka kuhugi sinna istumiskoha taha panna kõlarid. Näiteks kui teil on niimoodi, et te saate küll teleri panna siia, ütleme, seina keskele, nii enam-vähem, või sinna kanti, aga siis istumiskohta näiteks ühel pool nurgas, et selle surround taustaheli jaoks on teil vaja, et kõlarid oleks kahel pool pead põhimõtteliselt. Siis teil on niimoodi, et te istute ühel pool vastu seina nurgas, näiteks diivani peal, siis on üks kõlar jääb siia ja teine jääb veel kaugemale kuhugi. Te võite teha, aga see ei ole päris õige. Need on need kodukino piirangud. Et just need istumiskoht, kus te seda vaatate ja televiisori paigutus, need on esimesed asjad. Paljud ei saa seda õigeks liigutada. Siis saab ka selle kodukino teha, aga ta ei pruugi hästi kõlada. Võib olla pettumus, et üldse kulutasin raha, et kurat, üldse on mingi jama nagu, et seal seda peate vaatama. Et esimene asi, kuidas kodus paigutada. Teler nurgast ära ja istumiskoht. Saate paigutada natukenegi niimoodi ruumilisemalt oma kõlareid sinna, et istuksite nende vahel kas või natukene. Sellest isegi ei ole midagi, kui üks on lähemal peale üks kõlar kui teine, sest et kaugusi saab seadetest paika panna. Et üks näiteks on meetri kaugusel, teine on näiteks 2 meetri kaugusel, et see ei ole mingi probleem. Aga kui teil on teler nurgas ja te seda välja tõsta ei saa sealt, siis mina ütleks, et mõistlik on teha stereoheli või üldse kasutada soundbaari, mis teeb siis stereoheli. Sest et ütleme, kui teler on nurgas, siis enam sõltub nüüd ruumist, kuidas on, et ehk sinna paremale vasakule ikka 2 kõlarit. 2 kõlarit saab panna, mitte ei ole vaja paigaldada 5 kõlarit, aga 2. Ja siin on stereoheli ja see on ka täiesti äge. Aga see ei ole nüüd päris see kodukino nii-öelda. Seda võib selleks nimetada, aga kodukino alla ikkagi käib see, kui sul on natuke rohkem kõlarid, ka selja taga mõni. Ja need on siis esimesed asjad. Kas üldse saad paigutada? Vaata enne üle, kui ostma lähed.